Lumbajong Youth Team Lapen Banja Press Club atum wheelchair ki pipon. Karbila medamai rong thelu aro kesengpon. Kardom pini nili LK News thanje bhang phisa mi monju mitron pi non bertang ton penarju ponik tha Bini bhai kuni ni bhai ingkoi rathera ni manja hawara long ke do kramsa hidi mate kangram timu ngarong along ta ke do nai la pen khong ha khong ru mate ningkan pharoi si pen aba sar piya phan ning ke me pen manja press club la pen lumbajong youth team atum wheelchair ki pipo pajirdam labangso ki pi pajirdam along Karbi Anglong Autonomous Council MSC sima rong hang piya hin pen kerap pajirdun lumbajong youth team amai phu Elvin timung la pen Manja Press Club amai phu Dilip Hanse atum kaning jepon ke lapuson sarpiru aphan kerap ke pajir long ke kopai ke melo pusi ning jepon lapen MSC simarong hang pi aphan kero pajir pon Nalining arong igloma arong rima labang thaning ngan nang ilakin do kadam phana ni ning arong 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 pigang lo nalimen ko soning ha nalimen ke Nilimel. oh Dili rong hang pi pula bo. oh di hi rong ha Nili po nili pai nak ke ira. Nangli arta ke kon bak du ko? Ha. Nangli arta kon bak du ko? Ya ta de orang kan haru bakal sesuatu. Lagang ni ambit amai kor happy. Nang phana nang pi he. Ning arong lo ma. Silo. na so si na ki pi pen nang ning arong lo ma ta ho anu lo ya tu arong lo puta chi than noi pu ya lo Rong re ke rong lo. Rong ở sang ni vang chi ru lo. Ko su ko thai ba pela. thai thế jo no no nang kang ni bo ma si the na kang ni long pen nang ning arong ma arong re nang kai ke nang ki chi thu rok tik ma ti pi non ke ni lun pen nam long ko
Arling it tapes nangi bigo arling it hin be. Kanya na Kasi nang kupula katuro kulo. Arabon asap na arabon. Biar kan bang tu. Nukan haro si kejopen na tu. Ke kang hon kajin sopen na tu di pajir lo. Tur bang tulo. Konta jom. Manja Press Club lapan Lumbayong Youth Team nila tu dalam pet pelabak Lumbayong constituency angkat manja 10 kilometer nerkep susai kahelo Kramsa hidi pu arong nila tu ladak sidolo ladak ningkan paru susai inut asar pi Kramsa hidi kangram arong dihin dihi rong hampi arta ningkan paru susai asar pi bang Hong hap hong rupu nilitum birta kelong kardilong pen nilitum nang humrisi alang kan kangan nilitum harap kerja sita hala wheelchair mate hala kong kalong kedu inghoy nilitum nang kerap kapajir pansirin tu lagar nang dilo lamel bangsa wheelchair nang kerap la ke MSC Simaro hang pisi nilitum mangga youth Lumbayong youth team la pen mangga press club aphan pajir lo bas nilitum Simarong hangpi kira batuli bas nilitum ladag la bangso dihi rong hangpi aphan la akeng ho hab hurupen sedam un kapang ni un la bangso awar saya aphan nilitum ladag Phai kuni ni phai ingkoi ra pho arni hamren rong so pia long ta karbi la meda maya sai hem ki mi ing pu pon tang lo la son si ada bapor me thang asai hem ki mi ing pu pon pe aprang karbi la meda mai nijang long ria mai amai phu sar im be pen lama ing thur pon lo bang so phit ka chi ki mo ang deng along karbi la meda mai hamren aro mai phu sar hemari teron pen si cheng pon lo sai hem ki mi kang pu pon along arni tilia por radamai pi pado ponsi kenang sot lamet lam chong jutang ka ching hon pen methang a khayang thek chepareng verji aphan chethan chimun pado pon maya long alo hi sar po aman pen 20 number wathat langso MLA Rupsing Teron chetong dunsi kewang jiarni MLA fan pen labang so asai hem aphan boundary wall lapen kijuna lang aphan ringwell sitame pipon popusi rat angno lam chakchi pitekang Radamai Pialong Border Development Board Chairman Richardson Hanse, Hamren Cooperative Chairman Joyingti, Ward Commissioner Moniram Teron Pen Chenglok, Ke Ong Dung Pen, Penang An Ke Theki Ding Atum Chitong Dun. So ke datang mana jadi department kan ada yang kata tersin ini so non renovation fund ini pilot atau sepan tang lo la seperti pulong lo dan potong ladak ni li PPG apa ke lang tuman pulau je tahun 20 fan public toilet lang tuman sudah pulau lang tunda caro dak kimpo penilin pen pesi pan posi non regut bombo penilin pen bang MLA area muning pen apa ke bandriwal itu son tepo pen pun pulau te pijau pijau geladak one room batu room ba gas house song tadi pen cong pon itu pon pa asitin lo mata sia apa ke itu son si pon bombo la pen la meramai apan coklim mesen la pen tangklong hem tu son si teman pom teman hal ini aprang sini ili tum IMLA ke hai teron sara kan si churu ko alang li fan ke churu nang ko kadim mangala no alang li karbi la meramai apen ke jutang ke bar tirthe ruretik karbi akhai ta methang alama ki kabuci nangi lepen reng nangi pu mathasi alang li kabuci lepen kabirti atu mafan kedo ke thakadim kiri pi por alang li fan churula lepen ke nilitum karbi lameramai atiri jasenet pen atiri amai atum ahin pen nijang long riamai lepen ke labangso along riamai aru arim kan makidu alang litum ladak chit cerap chitudun po kuning thelo lepen ke ketok kelang ahin sitame kupane hirjir ke tok nai ba lam hancha ke tok nai mate kitabe tok nai polong sitame alang litum yong si kupini kachini damalong akenang sod dokok ladak
Sike ta cipi na ya kenang soddo pulo te labang nili tumahin pen sike sitame kit nang kit pidun di nang ke or ke chando je pan nili ta kita cisik ding lo asi akaprek ason bang ke ye thai velo asi non ke thurmiao ve tum jase met pet pen abang alang litum han ke chuli di dang tum bang ke la helo non saru sarhang lama chu lameta chu lun barim lam barim halai kit kirim abang tua tumalong oi ki mitum thursi cisik si alang itum malong pen tarlip tam nai pangdum tam nai anlote ilitum alama ki injut humucot ko lepen chok che lile long setami cipakeng pon long po awar saita dupo kebang kedam atum sita le ahoda dak ben ke le unde dokok tikuk temang nang dokok setami mu pen sar kethan ladak la kebang atum apan ke do ketha kadin sita lang biji polo la se kurbang thu pa je ro la pen arna marnia along hirjumi hang pisi alang ni plem ke dam ason thot anut kaprek ke thi ki ding abang puta chepar ye dun pen lamet lamchong ke paring wer je pan or chandun pu pu ning chipathisi nang tu mang do ni lam than Ye birta ke la puan se kang ton poniklo laging bom tame LK News kar biang lo kar dom